Hoңламай келегед миңа, эй хистәрем, ярһып килә яшәгем. Hoңламай келегед яқты ертәләрем, hoңламагыз надлы кистәрем. Hoңламай кил миңа, эй илһамым, тормыш сагыу тик һин булганда. Hoңламагыз миңа һагыштарым, кисереүе кыйын булһала. Һагыштарым, кайнар күз яшьтәрем. Ак һәм кара, ысын һәм юк барды ярдәм итә миңа айырырга. Hoңламагыз, эй йырдарым минең, hoңламагыз моңлы мәлдәрем. Hoңламай кил миңа мөхәббәтем, hoңламай кил кайнар һөюем. Хәерле кис, һаумагыз, йырманга сикһез гашык замандашларыбыз. Йырманга гашык кына түгел, Лилиянең иҗадын яратучы дуслар. Һаумагыз, барыгызга ла. Без бүген Лилиянең 20 еллык иҗат байрамын билдәләргә йылдык. Шулай бит. Бүгенге кисәлә без яраткан йырсыбызның бай иҗадының серлеле, ялкынлы, назлы, уйсан да яктарының бар сердәрен ассакбыз. Шулай итеп, һеҙҙең ихлас дәррәү алҡыштарға күмеп, һеҙҙең алдығыҙҙа Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисткаһы, бүгенге байрамдың хужабикәһе һәм алиһәһе, Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Лилия Ишемйәрова. Әйләнеп тора бел миҙгелдәр, миҙгелгә бүленгән яҙмыштар. Аҡҡоштоң ҡуйнында һин көткән, сәпсәңгер сәскәле яҙмыштар. Яҙ йәшен тиҙ үтә, көттөргән булһа ла, был яҙҙар яңынан килер тип уйлама, һуңлама. Йөрәкте изге ут ялмаһа, күңелдә саф һағыш мөлдөрәй. Был тәүге мөхәббәт ялҡынын һаҡларға ине һис һүндермәй. Дөрләһә йөрәгең, башҡаны тыңлама, был һөйөү яңынан килер тип уйлама, һуңлама. Таң булып тыуһала көндәрең, эңердә һүрелеп күнерҙәр. Тағы көн үтте тип уйлаһаң, көн түгел үтә шул ғүмерҙәр. Уянып таң менән, ашҡын киң донъяға, был ғүмер яңынан килер тип уйлама. Уянып таң менән, ашҡын киң донъяға, был ғүмер яңынан килер тип уйлама, һуңлама, һуңлама. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Лилия Ишемйәрова һәм Башҡортостан Республикаһының халыҡ ҡоралдары милли оркестры, художество етәксе һәм дирижеры Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы Рәмил Ғайзуллин. Лилияның 20 йыллыҡ ижад байрамына йыйылғас, ҡотлауҙарға булырға тейештер. Майҙан түренә ихлас күңелдән, һеҙҙең дәррәү алҡыштарға күмеп, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башқұрт дәүләт филармонияһы директоры, Башқұртостандың халық артисы, Шайхзада Бабич исемендәге Республика Яшьтәр дәүләт премияһы лауреаты Рәсүл Ҡарабулатовты саҡырабыҙ.
Hürmetli Liliya, mına халықта біздің сондай мәқал бар, алтын бик зор болмай ол деп. Сынапта алтын хинің кәудеңе қарамай, хинің ижадың бик зор. Бұна сынапта Лилия өзі Сибай филармониясында эшләнә. Бұна бүгінгі күндә бик уңышлы біздің филармонияла эшләй. Һәм мен бик горурланам, моның өчен біздің филармонияла арым айталмай ижади эшен алга этәреп алып баруына. Чөнки ул бик егәрле ижади кеше. Чөнки мен һәр вакыт Лилияны яңа ижади үрдәргә ынтылуы менән күрәм. Оның яңынан яңа репертуарлар белән шөгыльләнүен күрәм. Оркестрдар белән яңынан яңа үзенә йырдар эзләүе, һәр вакыт эзләнүләр өстендә Лилияны күрәм. Мен шуга Лилия һиңә ысын күңелдән мына ошо бүгенге байрамың ул бер яктан бәлки бәләкәй дә байрамдыр. Икенче яктан ул ижад кеше өчен ижадның үтешендә ул бик зур, мен уйлыйм, бу елдар дип 20 ел. Чөнки һин 20 ел эчендә үзеңнең ижадыңды, үзеңнең талантыңды халыкка yetkерә белеп, халыктың һөюен яуланың. Шуңа күрә мен һиңә ысын күңелдән ошо безнең авыр тормышта, чөнки авыр тормыш дип адаккы асырда безнең мәдәниятебез авыр, гомумән мәдәниятебез генә түгел, бөтә илдә авырлык кисерәбез. Шуңа күрә рухи азык безнең халкыбызга кирәк. Шуңа һиңә ысын күңелдән һәр вакыт шулай дип безнең халкыбызга рухи азык биреп, үзеңдән яңынан яңа репертуарларың менән, үзеңдән яңынан яңа проектларың менән, яңынан яңа рухи матур концертларың менән, ижади үрдәрең менән һәр вакыт ошо үрдәр теләвеңде теләйм. Мына ошолай һәр вакыт егәрле бул. Бер вакытта ошо алдагы юлыңда, ижади юлыңда туктаулар күрмә. Мен һиңә һәр вакыт хокланып карайм. Һәр вакыт шулай бул. Рәхмәт.
День и ночь роняет сердце ласку, день и ночь кружится голова, день и ночь незыблемою сказкой мне звучат твои слова. Только раз бывают в жизни встречи, только раз судьбою рвется нить, только раз холодный зимний вечер мне так хочется любить. Тает луч пурпурного заката, синевой окутаны цветы. Где же ты, любимый мой, когда-то? Где же ты, даривший мне мечты? Только раз бывают в жизни встречи, только раз судьбою рвется нить, только раз холодный зимний вечер мне так хочется любить. Только раз в холодный зимний вечер мне так хочется любить. Лилия Ишемьярова һәм Башкортстан Республиканың халык коралдары милли оркестры, дирижеры Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәре Рөстәм Әхмәтьянов. Һеҙҙең алҡыштар. Мұңдаш итеп күктә тулған айды, сүрдәш итеп йым-йым йондоҙҙо. Һине һағынып усаҡ яғам әле, йөрәк ҡуҙым ялҡын яндырҙы. Мөхәббәтем ғәфү итсе мине, күңелемдә ҡалдырма яра. Утта көйнөм баттым инде һауада, ҡауышырға бер ҙә юҡ сара. Мөхәббәтем ғәфү итсе мине, күңелемдә ҡалдырма яра. Утта көйнөм баттым инде һауада, ҡауышырға бер ҙә юҡ сара. Йәшлектәге һөйөү һаман йәшәй, күкрәгемә һыймай талпына. Килмәҫһеңме усаҡ яҡтыһына,
сара. Мөхәббәтем гафу итсә мине, күңелемдә калдырма яра. Утта көйнем баттым инде һауда, кавышырга бер дә юк сара. Ey тулган ай юл күрһәтсә миңә, адашмаһын ярым юлында. Көтәм, көтәм килсен көттермә, утлы кудым һүнә кулымда. Мөхәббәтем гафу итсә мине, күңелемдә калдырма яра. Утта көйдем баттым инде һауда, кавышырга бер дә юк сара. Мөхәббәтем гафу итсә мине, күңелемдә калдырма яра. Утта көйдем баттым инде һауда, кавышырга бер дә юк сара. Кавышырга бер дә юк сара. Кавышырга бер дә юк сара. Айдарғынайым да байдарғынайым, айдарғынайым да байдарғынайым, арығандуғасқайым да қара қарлуғасқайым, арығандуғасқайым да қара қарлуғасқайым. Бат, бат, үзе бат, қара қаш, бат, бат, үзе бат, қара қаш. Йөрәк елкеніп тұрғанда ғұмыр дәртлерек ұтын, йөрәк елкеніп тұрғанда ғұмыр дәртлерек ұтын. Қыздары, үдәрі, қыздары, үдәрі. Арығандуға сымақта қара қарлуға сымақ, арығандуға сымақта қара қарлуға сымақ. Улайды, бұлайды, үдәрі ғұмырдан, айдарғынайым да гүл едергінайым, айдарғынайым, гүл едергінайым. Айдарғынайым да байдарғынайым, айдарғынайым да байдарғынайым, арығандуғасқайым да қара қарлуғасқайым, арығандуғасқайым да қара қарлуғасқайым, арығандуғасқайым да қара қарлуғасқайым.
Башкортостан Республикаһының халык коралдары милли оркестры, художество итәкчесе һәм дирижеры Рәсәйдән атказанган Башкортостандың халык артисты Рәмил Гайзуллин. Бына Лилия турында һүз сыкканда алда әйтелеп үтелгәнсә, Рәсүл Рафиқ улы Карабулатов уны алтын менән тиңләне, шулай бит. Ә күптәр уны хандугас менән тиңләйдер. Ысын әйткәндә ул алтындай хандугас, шулай бит, килешәһегездер. Хандугас та бит Лилия кебек зур түгел, әмма Моң батша бикәһе дигән данлы исеме бар. Лилия 20 ел элек башкорт сәхнәһенә аяк басу менән үзен гаҗәеп, үзенчәлекле моң ияһе дип танытты. Тырыш кыз студент сактарында ук төрле Рәсәй халыкара республика конкурсларында катнашып, үзенә исем тапты. Халык арасында үз исемен булдырды. Төрле юнәлештә эшләве, репертуары менән безне хокландырып торды. Янсыра кызы Лилия Ишемярова шулай ук халкыбызның моңына ла гел тугры булды. Бұл юсыктала ул күп эшләй, эзләнә, яңа иҗат халык өлгеләрен сәхнәгә сыгарга тырыша. Һеҙҙең алдығыҙҙа башҡорт халык йыры Малбай яңғырай. Ҡурайҙа Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Азат Биксурин.
Лилия Ишемьярова. Kuş bilgenide Heydirge dileyke Elle bunda kilgen derdi İsterim bileymike Aldar, zifat aldar İfetten giyingenden Lakin kaygı baktan gibi İlişken yelgenden İlmegen yanlarında min bulmam ay qalahıdarır say qalahıdarır qayhıyın dollar attında yürüyen yoldarır ay qalahıdarır say qalahıdarır qayhıyın dollar attında yürüyen yoldarır başındın paraları tar iken araları yinin gevik bulha bular handuvat balaları ay qalahıdarır say qalahıdarır qayhıyın dollar attında yürüyen yoldarır ay qalahıdarır say qalahıdarır qayhıyın dollar attında yürüyen yoldarır
Kun bula bağımıdan hıvalhan Ağınırın bəğirgəyim Yandarında min bulmam Ay qalahıdarğız Say qalahıdarğız Qayhıyın dozlar attında Yirgen yoldarğız Ay qalahıdarğız Say qalahıdarğız Qayhıyın dozlar attında Yirgen yoldarğız Qayhıyın dozlar attında Yirgen yoldarğız Yirgen yoldarğız Халыкара һәм республика конкурстары лауреаты Рүстәм Шаһыбалов. Һеҙҙең алҡыштар. Лилияның ижаддаш дуҫы. Хөрмәтле тамашасылар, барығыҙға ла мәғлүм, Лилия Ишемйәрова үҙенең ижадын Сибай дәүләт филармонияһында башлай. Шулай бит? Ул унда үҙенең күп ижадташ дуҫтарын осрата, ул ғына түгел, ошо дуҫтар менән бергә бер нисә шоу программаны хатта сәхнәгә лә сығара. Әммә Сибай филармонияһы Лилия өсөн тормош мәктәбе генә булып тормай. Беләһегеҙме ни өсөн? Сөнки ул унда үҙенең ғүмерлек мөхәббәтен, бейеүсе Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Урал Мортазинды осрата һәм тормош ҡора. Нимә ул артист ғаиләһе? Һеҙ артист ғаиләһе булмағас белмәйһегеҙҙер ҙә инде. Туҡтауһыҙ гастролдәр, иртәнән алып төнгә тиклем репетиция, концерттар, һәм башҡалар. Шуғалырҙа артист ғаиләләре бер йә иң күбе 2 бала менән генә сикләнә. Шулай бит? Әммә дәртле, маҡсаттарына ирешкән дарманлы Лилия менән Урал нисә бала тәрбиәләйҙәр? Тап шулай, 3 бала тәрбиәләйҙәр. Уларҙың исемдәре ниндәй бит әле? Башҡорт халҡының данлы тарихына, ижадына ихтирам менән, яҡты киләсәккә өмөт менән ҡушылған исемдәр. Шулай бит? Зөлхизә, Арыҫланбай һәм Ишмурат. Бына ошондай матур ғаиләгә нисек инде афарин тип алҡышлап китмәһең. Шулай бит? Әйткәндәй, Лилия һәм Урал хәҙер инде башҡорт эстрадаһында иң матур, иң дәртле, иң ижади парҙарҙың береһе һанала. Ысынлап та, уларҙың һөйөү тарихы бер моңло йырға тиң. Шулай бит? Saf nurlarga koyunamın, Диңгеҙ нурына сумамын, Йылмайсыз моңайма. Булырға тейеш түгел бит донъяла бәлә, ҡайғылар. Хоҙайым беҙҙе һаҡла, бик һинән ярҙам һорайбыҙ, һиңә генә табынабыҙ, тик һиңә ышанабыҙ. Йә Хоҙайым, һаҡлап ҡалсы, бар булмашым менән мин һорайымсы. Өмөт миңә бир, хәүефемде бөтөр.
Яңырак кына безнең башкорт мәдәнияте, башкорт сәнгате зур югалту кисерде. Дөнья мәшәкатьләренә ябырылып, бәлки без бул югалтуның ни тиклемдә тәрән дур икәнлеген аңлап та бетмәйбездер. Салават агай Низамиддинов. Уникаль кеше, уникаль ижадчы. Кеше буларак ул күпме талантлы яшьләргә зур сәхнәгә сыгуга фатиха бирде. Үз-үзен вакламаска, олы сәнгатькә хезмәт итәргә өйрәтте. Ижадчы буларак ул күпме талантларга үз күңелен йырдар аша асырга, артабан үсәргә ярдәм итте. Ошо талантлар арасында Лилия Ишемьярова бар. Ул Салават агай Низамиддиновты үз остазы дип атай. Һәм язмыш уның менән остыраштырганда үзенең иң зур иҗади уңышы дип саный. Композиторның еңел кулы менән Лилия Ишемьярова "Хагын мине" дигән йыры менән олы сәхнәгә сыкты. Елдар үтү менән иҗади дуслык ныгынды. Һәм бына капыл без барыһын да үткән заманда һөйләйбез. Киләһе йырды Лилия остазының олы йөрәкле иҗатчысы Салават агай Низамиддиновтың якты истәлегенә багышлай. İrtəlere,
Хәзергә, хәзергә, хәзергә йөреп торһындар һуңыннан, һуңыннан инде рәттен табармын берен яйлап, берен майлап, берен яйлап, берен майлап, берен һайлап алырмын. Берен яйлап, берен майлап, берен һайлап алырмын. Берен яйлап, берен майлап, берен һайлап алырмын. Лилия Ишемьярова. Һәм оның пеләш, тәпәш, майлы һәм башка егеттәре. Өсәү генә түгел улар. Зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар, дәррәү алкышларыгыз өчен. Ә хәзер без 15 минутлык тәнәфес игълан итәбез. Килешһәгездә, килешмәһәгездә, мин был тормышты джаз менән тиңләйм. Тормышта бит күңелле, дәртле, бошмат кайһы бер ерләре менән көтелмәс бурылышлы, шулай бит. Әмма булһын ул тормыш джазлы, джазһыз яшәүе кыен, бигрәк тә Рәсәйдә. Шуңа күрә нимә тибез? Тап шулай яшәһен джазлы, дәртле, ихлас, моңлы һәм әлбиттә кызык тормыш. Бүгенге концертыбызды дәвам итәбез һәм һезнең алдыгызда Хөсәйн Әхмәтов исемендәге Башкорт дәүләт филармониясының эстрада джаз оркестры һәм уның җитәкчесе Олег Касымов һәм бүгенге байрамдың хуҗабикәһе Лилия Ишемьярова. Весь этот джаз, что может быть на свете лучше, нет ничего важнее звуков его. И этот джаз не может нам с собой наскучить, ведь его ритм горячий не повторить. И не важно, кто вы и кому сколько лет, и не важно, кто чем занят в данный момент. Сидя или в танце можно наслаждаться, погрузившись в океан импровизации. Джаз обычной музыкой назвать не спеши, он для тех, кто достигает самых вершин. Джаз — это, пожалуй, не какой-то жанр, джаз, пожалуй, это состояние души. И этот джаз я поясню на всякий случай. О, если ты вдруг меня не понял, мой друг. Жизнь — это джаз для тех, кто не считает скучной жизнь. Он для тех, кто любит жизнь, а это значит для нас. И не важно, кто вы и кому сколько лет, и не важно, кто чем занят в данный момент. Сидя или в танце можно наслаждаться, погрузившись в океан импровизации. Джаз обычной музыкой назвать не спеши, он для тех, кто достигает самых вершин. Джаз — это, пожалуй, не какой-то жанр, джаз, пожалуй, это состояние души.
достигает самых вершин. Джаз — это, пожалуй, не какой-то жанр. Джаз, пожалуй, это состояние души. Джаз, пожалуй, это состояние души. Tasket, I brown and yellow basket. I sing a little to my mommy. On the way I dropped it. I dropped it, I dropped it. Yes, on the way I dropped it. Oh, little girlie picked it up and put it in her pocket. She was tracking up down the avenue without one single thing to do. She was pecking all around. Then she spotted all the ground. She took it, my little yellow basket. And if she doesn't bring it back, I think that I will die. Get a tasket and clown the yellow basket and leave the girlie don't return. I don't know how I'll do. Oh gee, I wonder where my basket can be. Oh gee, I wish that little girlie could see. Careless with it both mine. That itty bitty basket of joy of mine. A basket, a basket. I lost my yellow basket. Won't someone help me find my basket? Man in help me again, again. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. My just a yellow basket. Just a yellow basket. Of all the boys I've known, ever know some, until I first met you, how I've lonesome. You really came inside, till my heart grew light, and this worldly thing you to me. You really swear, ooh, I must admit you. This every land there will, and I feed you. You really came inside, till my heart grew light, on this worldly thing you to me. Maybe it's the shade, okay, now it's
kommer hem yokta. Yağmurda kayın begüle yelderdi, para yapraklar tarafta yel. Yanam min kıyemin aman, inyenem berginem kudalamam. Yanam min kıyemin aman, inyenem berginem kudalamam. Лилия Ишемьярова һәм эстрада джаз оркестры етәкчесе Олег Касымов. Hüseyin Ahmedov ismindagi Bашкорт davlat филармониясының эстрада джаз оркестры һәм уның етәкчесе Олег Касымов. Һеҙҙең алҡыштар. Лилия Ишемьярованың 20 йыллык ижадына багышланган байрамыбызды дәвам итә. Бүген уны котларга бик күп ижадташ дуслары йылган, шуларның береһен хәзер һеҙҙең алҡыштарға күмеп сәхнәгә саҡырып сығарабыҙ. Шулай итеп ҡаршы алығыҙ. Республика халыҡара Рәсәй конкурстары лауреаты Марсель Ҡотоев. Zangar
имамы тұрады Торорда булха иршарина Фатимам Мураты
Vardım kıyaş kalkanda hayrap karşılay kuşları Dünyada kıyaş batanda hayrap bulada kuşları Yine mağlayırlarım Yine dağlayırlarım Yine bitmeyen diyegen Yine diyegen Nurga sumgan tübeğim Kupe aşkan Я словно все забыла, как других я любила. Все не так, с ним все не так. Я не знаю, как сделать первый шаг и что ему сказать. Я сделалась другою, не пойму, что со мною говорю.
скажешь мне и подавно, никогда я не была из тех дурёв, кого врасплох захватывает страсть, ну и напасть. Дрожу и немею, а вдруг и он, как я, влюблен. Опять беда, как быть тогда, не знаю ничего. Я жду его, боюсь его.
Башқұртыстанның атқаданған артисі Азат Бексурин. Меңе зинһар өсөн бір һорауга жауап бирегез әле. Ни өсөн миндә, минең әсәем, өләсәем, хатта хистәргә бирелмәгән картатаем да һәм әлбиттә һез дә шул тиклем бирелеп Hind киноларын ярата торгайнык. Исләйһегездер. Авылга кино килеп төште тигәс тә зал шыгырым тула. Шулай бит. Ут һүнә һәм әкияткә тиң мөхәббәт тарихы башлана. Тәүдә мыш-мыш кына танау тартып алалар. Ниндәдер хисле урындарда кемдер кысқырып ук ебәрә. Адактан инде бөтәһелә рәхәтләнеп илайдар. Шулай бит. Хәтеремдә өйдә видео тасманан Hind киноларын караганда, без әсәем менән сәсрәп китеп илайбыз. Атай менән кустым шаркылдап бездән көләләр. Нимәлә һуң шул Hind киноларының ылыктыргыс көсе? Без барыбыз да беләбез, бундай хәлдәр, бундай әкият бер касанда гадәти тормышта була алмай, шулай бит. Әмма күз яшьләре үзеннән-үзе атылып сыга. Йөрәк дартлап, дөп-дөп тибә башлай. Нимәлә һуң ылыктыргыс көсе? Сагыу төстәр, сагыу хистәр һәм әлбиттә йыр-моң. Бына ошо йыр-моң безнең күңелләргә үтеп инәлә. Бар ул дөньяла ысын мөхәббәт, ышанырга кирәк ди. Безнең кулактарды ярып үтеп инәлә, ярат, яратырга өйрән дип безне мөхәббәткә өндәй. Эх, Hind киноһы, Hind мөхәббәте, Hind моңы. Hey,
Көп кенә егеттәр кызларды сәер тидер, шулай бит. Гомумән ул хатын-кыз асылып бетмәслек мөҗиза кебек. Үзем яшь булһам да күзәтүләремдән сыгып әйтә алам. Улай ук сәер дә түгел улар. Бына мәсәлән, беренче очрашуга сакырһаң, улар әлбәттә юк дип җавап кайтаралар. Тәрбияле, тәртибе шулай имеш. Һинеме беренче тапкырдан? Телефон хандарын һораһаң, башта бирмәйләр. Икенче очрашканда, нигә шылтыратманың тидер. Логика юк күбрәк шулай бит. Ярай, быныһы ла булһын ти норма. Тагыла бер кыланышлар бар уларның. Минең кебек сибәр егетләр эргәләреннән үтеп киткәндә, шархылдап, я булмаса хихылдап көлеп калалар. Янәһе без уларга игътибар итәргә тиеш. Бар кызларга кагылган бер норма бар. Ул да булһа үз яшеңде яшерү. Шулаймы, кызлар? Шулай. Берәүдең дә картайгыһы ямакай булга килмәй. Әмма бер хатын-кызны мин ысын мәгънәһендә сәер дә һәм серле лә дип әйтермен, ул Лилия Ишемьярова. Бuna бөтә кызлар яшен яшерә. Ул күп булһа, үз бала әсәһе булуына карамастан 25 яшь бирерлек, шулай бит. Әмма бөтә дөньяга мин 20 ел сәхнәләтеп уран һала. Афаринмы? Афарин, серлеме? Серле. Әлбәттә, бұл сұрақта бар булган яшеңде яшер дә шуым кына ултыр бит инде, шулай бит. Әсерле дигәнемдән янәлә бер үзенчәлеге бар Лилияның. Ул да булһа ошо тиклем бәләкәй гәүдәгә, ни тиклемдә моң, ни тиклемдә рухи байлык, ни тиклемдә тырышлык, талапсанлык хыйганы серле миңа. Концертларда, йыр-моң байрамдарында йөрү, балаларды кара, иреңде ашат, һәм башкалар. Нисек өлгергәне серлеме? Серле. Ә сәерлеге нимәлә һуң дип һорарһығыз? Сәерлеге уның һаманда гашык була белүендә. Бына ошо үзенчәлеге менән сәерле Лилия. Йөрәк үзенә картаймаска кушала куя икән шул. Шуңа күрә кушканын гына үтәйек. Мәңге гашык булһын йөрәк сере. Na na
Vivo per lei da quando sai, la prima volta l'ho incontrata, non mi ricordo come ma, mentre da dentro c'era stata. Vivo per lei perché mi fa vibrare forte l'anima, vivo per lei e non è un peso. Vivo per lei anch'io lo sai, e tu non esserne geloso. Lei è di tutti quelli che hanno bisogno sempre acceso, come uno stereo in camera, chi che io da sola adesso sa Che anche per lei, per questo io vivo per lei. È una musa che ti vita A sfiorarla con le dita, attraverso il pianoforte, la morte lontana, io vivo per lei. vivo per lei che spesso sa essere dolce e sensuale, a volte picchia in testa ma è pugno che non fa mai male. Vivo per lei, solo mi fa girare di città in città. soffrire un po' ma almeno io vivo. Io vivo per lei. Vivo per lei dietro al te. Io vivo per lei. Vivo per lei nel vortice, attraverso la mia voce si espande, amore produce. Vivo per lei, nient'altro, e quanti altri incontrerò, e come me l'ho scritto, io vivo per lei, io vivo per lei. Vivo per lei perché oramai io non ho altra via d'uscita, perché la musica lo sai, davvero non l'ho mai tradito. Vivo per lei perché mi dà pause, note, libertà. Ci fosse un'altra vita, la vivo per lei. Io vivo per lei. Io vivo per lei. Io vivo per lei. Io vivo per lei. Hürmetli тамашачылар, яраткан йырсыбыз Башкортстан хандугасы Лилия Ишемьярованың 20 еллык ижадына багышланган байрам тамашабыз адагына якынлашты. Тышта Ак Юлайдың карлы бурандары, ә күңелдәрдә ят. Чөнки
Лилияның мұңы, Лилияның дәрті, Лилияның нұрлы ижады көңілдерді еріті. Келешегіз ме? Hürmetli dostlar, һеҙҙең өсөн бүгінгі тамашала қатнаштылар. Башҡортостан Республикаһы халыҡ ҡоралдары милли оркестры, художество етәксе һәм дирижеры Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы Рәмил Ғайзуллин. Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһының эстрада джаз оркестры, уның етәксеһе Олег Ҡасимов. Дива бейеу ансамблі, етәксеһе Мила Хөснетдинова. Шоу-балет Камельфо, етәксеһе Александр Александрович Радионов. Шулай уҡ йырмыңдарын бүләк итте халыҡара бөтә һәм республика конкурстары лауреаттары Марсель Ҡотоев, Рөстәм Шаһбалов. Ҡурайында һыҙҙыртты Башҡортостандың атҡаҙанған артисы Азат Биксури. Бына киләһе егеткә айырым иғтибар бүлге килә. Сығышы менән Мадагаскардан, ә хәҙер инде Башҡортостан егете бигерәк тә ул Бөрйәндә йәй буйы картуф утаған берәй егеткә оҡшаған Селестин Жульен. Караван Һарай төркөмө егеттәре Илмир Абубакиров һәм Тимур Рамаҙанов. Иң йәш дәртле бейеүселәребеҙ Ильяс Ҡарабулатов, Артем Машков. Һәм дә йәп-йәш күренһә лә 20 йыл буйы башҡорт эстрада сәнғәтен халыҡ ижадына тос олош индереүсе сәхнә хужабикәһе һәм алиһәһе. Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған артисы, халыҡара бөтә һәм республика конкурстары лауреаты, Хөсәйен Әхмәтов исемендәге Башҡорт дәүләт филармонияһы солисткаһы кем? Лилия Ишемйәрова! Концертыбыҙҙы алып барды Йәмил Ишмөхәмәтов, минең яҡташым. Хөрмәтле туғандар, яҡты киләсәккә, киләһе осрашыуҙарға ҙур өмөттәр бағылап, бөгөнгә хушлашабыҙ. Һау, сәләмәт булығыҙ, йыр-моңдан бер ҡасанда айырылмағыҙ.